Welcome to Nagaland TV, Sapna La Awaz. To aji ami khan yate Duncan jala rasta te etu The Godfather kurina tate osor te ekta accident issue hoisile. To aibi etu la opor te huda hudi kuri sabo. To aji etu aji la incident to kina hoise ebar koi dibo paribo? Acha, like, around 6:30, to moikhan to dukan te saman lobole jaise. To etu wapas ghor ja time te footpath te aina piche pra Maruti ase gari to, etu pra piche pra aina moikhan ke marise. Aro gari to marile bi rukha nai, aro body te eni jai jaise aro. To taila sathi bi thakise koise na? To etu to tai accident, tai ke to lagise na laga nai accident hom te? Tai ke bi olop to lagise. Kote lagise ebar koi dibo paro? Hat aro theng te bi lagise. Lagaise. To etu time to kiman baji te hoise na? Around 6:30 te ase. Gari to kina para chase down kurise apni khan para? Gari to manu khan bi thakise, etu karne manu khan para rukhai dise. Aro driver to ki manu thakise? Driver to Sema manu ase. Tar aro tai to nisa hoina bi thakise. To ami khan yate etia accident spot te aina ase. Etu Duncan jala rasta to tate ase. Aro incident to duita maiki takhan road side te pra yate side te pra berai na ai takhan te ekta Maruti gari pra takhan ke lagai dise koise. Lagai na etu laga manu ke, laga manu to nurukhi na polai thakisile. Yate la residence takhan pra olai na takhan ke dhuri na rakhi shukse. Dhuri na rakha toh tahan police ke bi mati shukse. Dhura hoise, etu piche police ahina tahan ke hospital, I mean, thana te loi jai shukse. Aro maiki etu mari dia toh ekjun toh Sangtam manu thakishe, etu sobse jokhom bia para kha toh tai thakishe. Aro ekta toh out tribe thakishe, tai toh etu maiki toh. Toh tai toh eman toh jokhom pa nai koishe. Aro etu incident toh hoishe koile toh 6:30 te hoishe koishe. Aro etu duita bi maiki ase, early age te ase, 20s te ase tahan la. Aro tahan duijun bi resident of Duncan, yate boha manu khan ase koishe. Toh ahibi etia police thana te jabo report lobole. Toh apni khan dikhishe aro jani paishe. Etu incident toh hoishe koile around 6:30 PM te hoishe. Etu Duncan Road near the Godfather's Restaurant la osor te hoishe koishe. Toh khobor pa toh driver toh hoishe koile olop alcohol la influence te thakishe koishe. Aro tai lagai na polai thakam te tate la witnesses khan aro citizens, tate la residents thaka manu khan pra tai ke dhurishe koishe. Dhuri kena police ke matishe koishe. Police ke mati na driver toh hoishe koile police ke di dishe aro gari toh traffic police khan pra tahan la custody te rakhi na ase koina janai dishe. Toh ami khan awareness dibole mon ja toh aji kun kun gari cholaile bi, gari chola time te toh morom pra alcohol la influence te nocholabi koina janai di ase. Toh enaka report aro alag alag report karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Anthony with camera person Zuchan. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.